Qué de mates, gracias por ver. Para muchos de ustedes Tratando tu apnea del será sueño, tan simple como manejar tu posición al dormir y en particular evitar estar boca arriba porque dormir en supino es con diferencia la peor posición para dormir, para los ronquidos y la apnea del sueño. Ahora hay muchos productos sofisticados y caros. Pueden ayudarte con esto. Sin embargo, si buscas uno barato, Tío Nico tiene la solución. Aquí está, justo aquí. Está bien, es el rodillo lumbar de sección D original de Mackenzie. No está diseñado para esto, por supuesto, sin embargo, hace un excelente trabajo de manteniéndote alejado de tu espalda porque tienes el rodillo lumbar allí impidiéndote. Y si quieres pasar de izquierda a derecha o de derecha a izquierda, solo puedes girarlo alrededor de tu estómago al otro lado mientras cambias tu posición. Desearía que tuviera un pequeño clip aquí, no lo tiene ahora, tiene como un broche, pero estoy seguro de que podrías comprar un pequeño clip y simplemente sujetarlo si quisieras. Que tengas un gran día. Saludos.